Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 7, a neu 21 pan 29 ciang. Kei kiangah, "Topa, Topa aw," hong ci khempeuhte vantung gam sungah lut kim lo ding uh hi. Vantunga om ka Pa deihna bangin a gamtate bek a lut thei ding uh hi. Tua ni ciangin mi tampi in ka kiangah, "Topa, Topa aw, kote in nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawi gilote ka hawlkhia uh a, nangma min tawh na lamdang tampi bawl hi lo ka hi uh hiam?" hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in, "Note kong thei ngei kei hi. Gitlohna a bawlte aw, na vekun kei kiang panin paikhia un," ka ci ding hi. Tua hi-a hih ka thuhilhnate za-a a zuite khempeuh in suangpi tunga inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Guahzu-in tui khanga huihpi nungin tua inn a nawk hangin suangpi tungah kilam ahih manin puk lo hi. Hih ka thugente za napi-in a zui lo peuhmah sehnel tunga inn lam mihaipa tawh kibang ding hi. Guahzu-in tui khanga huihpi nungin tua inn a nawk ciangin puk a, tua pukna in pukna lian ahi hi, a ci hi. Jesu in hih thute a gen khit ciangin ama thuhilhna a za mihonpite in lamdang a sa uh hi. Bang hang hiam cihleh amah in thukham hilh siate bangin hilh lo a, ukna thuneipa khat bangin thu a hilh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.